Vim li cas koj ho muaj txoj kev npau taws? Nqe thwv ib, vim li cas koj ho muaj txoj kev npau taws rau koj tsev neeg, rau koj poj niam me nyuam thiab lwm tus? Vim yog lawv tsis ua raws li koj thiab tsis mloog koj hais, es koj thiaj li npau taws. Nqe thwv ob, vim li cas koj ho xav kom lwm tus ua raws li koj? Vim yog koj xav kom lawv lees txais koj pom zoo yam koj ua, tab sis thaum lawv tsis ua raws koj, tsis lees txais koj, tsis pom zoo yam koj ua, ces thiaj li ua rau koj npau taws. Qhov tseem ceeb vim yog koj twb tsis pom zoo yam koj ua los yog tsis lees txais koj, es koj yuav mus kom lwm tus lees txais koj tau li cas? Thiab koj twb saib tsis taus koj tus kheej, saib koj tsis muaj nuj nqis, thiab twb tsis hlub koj tus kheej. Yam koj tsis muaj ces koj pheej mus rub sab nraud los rau koj lub neej. Vim yog koj xav kom koj poj niam me nyuam hwm koj, koj xav kom koj tej kwv tij saib taus koj, tab sis koj twb tsis hwm koj, koj twb saib tsis taus koj tus kheej, thiab koj tus kheej twb tsis muaj, es koj pheej mus rub sab nraud los rau koj tas li xwb. Thaum lawv tsis ua raws koj ces ho ua rau koj npau taws thiab tsis zoo siab rau qhov uas lawv muab rau koj ntawd. Zoo li ntawd ces thiaj li ua rau koj muaj txoj kev npau taws rau lawv thiab tsis sib haum. Tiam sis lub ntsiab tiag tiag yog koj saib tsis taus koj tus kheej xwb, thiab tsis hwm koj tus kheej. Mam muab xav tib zoo seb yog hais tias koj saib tsis taus koj tus kheej, koj tsis hwm koj tus kheej, saib koj tsis muaj nuj nqis lawm, ces lwm tus thiaj saib koj tsis muaj nuj nqis tib yam thiab. Koj puas pom cov tsheb uas niaj hnub thauj khib nyiab taug kev ntawd, thaum puv lawm ces lawv yuav mus nrhiav ib qho chaw twg muab cov khib nyiab ntawd coj mus laub pov tseg. Ua neej nyob lub neej los kuj zoo li ntawd thiab. Thaum peb tus kheej muaj khib nyiab ntau, peb thiaj li nrhiav chaw muab cov khib nyiab tsis zoo ntawm peb pov tseg. Yog li ntawd thaum koj mus ua hauj lwm koj npau taws, ces koj rov qab nqa koj cov khib nyiab los pov rau koj poj niam me nyuam, nqa los cem koj tsev neeg. Tau lwm tus ib niam hais li cas tsis zoo rau koj ces koj cia li npau taws rau lawv los yog rov qab nrog lawv sib ceg, muab cov khib nyiab uas tsis zoo ntawm koj tus kheej no rov qab pov rau lawv, pov rau tus ub tus no, vim yog qhov koj tus kheej muaj khib nyiab ntau heev. Yog li ntawd koj yuav tsum tau hloov pauv thiab koj yuav tsum muab koj cov kev zoo rau lawv, hais lus zoo rau lawv, npaum nkaus thaum koj xav kom lawv rov qab ua zoo rau koj, coj rau koj. Ntawm no yog kuv txoj kev xav xwb, ntawm koj ne xav li cas comment rau hauv qab no. Ntawm no kuv yog Hlau Xeem Tsab, qheb lub zais muag, muaj lus ua tsaug ntau.